Maisingni jora phung aikha hwnkhe siyari tubui tubui. Sari kwlaikha hwnkhe bwrwichwk burarok nokhla achugwi hor tonglaiwi, tuma nwnglaiwi, kok salaiwi bwswk se tongthok khale. Phung aikha hwnkhe no ma pha song tei nana dabra song nokhla o hor tonglai twtwi maitul sogwi charimani bwswk se thok. Dibor wngkha hwnkhe ma pha song wayang khiligwi bwsano muthumani bwswk se o wayang khilikmarok khwnatok. Sari kwlaikha hwnkhe nana dabra song kerang kothoma sawi khwnarimani busukrokno bwswk se o kerang kothomarok khwnatok. Kwmai thangbaikha o jorarok nana dabra song haiya khe ba ma pha song kerang kothoma tei wayang khiligwi muthumani. Obo hai jorarok biyang kwmai thangbaikha. Tabukni jora hwnkha hwnkhe bwchwi buchurok kerang kothoma tei wayang khiligwi muthumani. O jorao tabuk hwnkha hwnkhe cherai bwsarok mobile se romjak. Bwswk se chalai thangkha chini siri sitini simi nana dabra song obo hai khe phwrwngmarokni kok.